bakunzi ba Flay Podcast TV, iyo mubonye Amerika Trump ariko aragwana umuhenerezo kugira agire amasezerano na Congo, ntaco mwibwira. Iyo mubonye Ubufaransa Macron ayaga direct na Tshisekedi ashaka umubonano canke ibiyago vy'agasakisaki na Tshisekedi, ntaco muriko muribwira. Mubonye Isaac Herzog umukuru w'igihugu ca Israel ahaguruka akava muri Israel akaja muri Congo inyuma y'imyaka irenga 40, se wiwe umuntu aheruka kuja muri Congo yarise w'uyu mukuru w'igihugu nyene wa Israel hakiri yacitwa Zaire ko bamubuto, hari haheze imyaka irenga 40. Mu majambo Tshisekedi yavuze niko yavuze, mu majambo mukuru w'igihugu wa Israel yavuze niko yavuze. Ariko nagomba nababwiye ko Israel yari isanzwe ija muri Congo mu nzira ya Paul Kagame. Israel yari isanzwe ija muri Congo mu nzira y'ubwo bubisha bwa AFC M23. Ndaje ndababwire gute muri bino bihugu bimwe bimwe ndondaguye Amerika, Ubufaransa, Israel. Mwumvise Israel nyibuke ko ari umubumbe, ni agglomeration y'ibihugu nakagwe kw'ibihugu. Hajya nimba umukuru w'igihugu ca Israel yahagurutse akagenda muri Congo, ndaje ndababwire. Ariko nagomba ndababwire mu Rwanda bamerewe gute. Kuki wavyemeye mana nyagasani. Mu Rwanda baraye bagira ngo AFC M23 baraye baradegedwa. Umukuru w'igihugu ca Israel arakomanza mara ya Paul Kagame, akomanza mara ibisogi, ubwenge, ubwonko n'umutima n'umushaha w'inkotanyi n'abakikuje Paul Kagame. Ati bimeze gute? Ariko barumva ukungene ariko ndabivuga bibaza ni black, bibaza ngo ni ibintu vyoroshe, bibaza ngo bigiye koroha. Israel guhaguruka inyuma y'imyaka yose iki kiringo cyose itumbera kwa Tshisekedi si ibintu bisanzwe. Fata gatebe dusesangure dukurikirana amakuru turabe iyo bija nico bagamije. Ariko sindabicisha amajambo, reka mbanze ndabakira nkuko bisanzwe. Kaze kuri Flay Podcast TV, ndabakengurukire mwe mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro, ubusesanguzi eka n'amakuru agenda aracishwa kuri no rubuga rwacu arigo rwanyu. Nkuko bisanzwe nama nababwiye na Flay Podcast TV atamwebwe. Ndabakengurukire mwe mukurikirana ibiganiro muri mu Burundi, mu Rwanda, mu karere ka EAC, Afrika, Amerika, Asia, Oceani eka ni Burayi tutahibagiye. Ndabahaye ikaze dufata gatebe turabe. Umukuru w'igihugu ca Israel agenzwa niki? Ni kubera iki General Chibangu hari karavugwa ifungwa giwe no gufatwa ahogwa iki, ni bande babikoze bigana hehe? Ndaje ndababwire aya n'ayandi amakuru ari karavugwa hano mu karere muri rusange. Reka duhere rero twugurure imiryango duhera amakuru kuri ugendo rwa Perezida wa Israel Isaac Herzog. Aya makuru nayo ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 12 ukwezi kwa11 umwaka 2025. Twafasha gatebe ndavyizeye, reka tudekore. Perezida wa Israel rero Isaac Herzog yari ikinshasa ku munsi wejo, yabonanye na Tshisekedi inyuma y'imyaka myinshi cyane. Ibi bivugwa na Tshisekedi bikavuga na Perezida wa Israel nyene ubwiwe hatariho ukugenderanira na kumwe kwaba kw'intumwa kwaba kundi muntu abayabaye ava muri Israel aja muri Congo. Urumva ko hariho distance idasanzwe cyane, hariho kwinubana kumbure, hari cukangira kumbure kitari ciza. Ariko ndabibutse ko Israel gituma itawubahuka kujayo nuko yari isanzwe ikorayo amanyanga, ikora amabisha, ibicishije muri koridoro y'u Rwanda, ibicishije kuri Paul Kagame, ibicishije ku nkotanyi, ikabicisha kuri RDF, ikabicisha no kuri zimbwebwe za Sarambwe ziri mu basirazuba bwa Congo ziyita intare zitarizo aribo AFC M23. Biraherera hehe? Kubera ki Isaac yemeye guca muri portail? Kubera ki Isaac yemeye guca muri gwa rujyango runini rwo kurukuta gwa rundi dushira ku maporo ku ngo zacu, ca kijyango gicamo cinjirana n'imiduga? Nagonda meshe ko Isaac yarasanzwe aja muri Congo. Uyu Herzog Israel yari isanzwe iri muri Congo mu nzira y'ubugome. Kubera iki none bariko barahindura inzira z'ubugome bagashaka kuca mu nzira za diplomasi? Akaje karamana igihugu cy'u Rwanda. Kagame amerewe gute? Aha ni mu gihe Kagame amazi imisi narabibabwiye benshi mwararavye gusa mwumva ivyavuga, mubona azunguruka mu ba diplomate, mu bayobozi bakikuje bamasangiye kuyobora u Rwanda, mwibaza ngo ni inkuru ngo ari karatera ngo ni ibintu bisanzwe. Ikintu Kagame yari karakora kuri Unity Club, muri ajya huriro rya Unity Club, Kagame yari kararaga. Ndababwiye Jeffrey Hill Patriot, Kagame yari karasezera, Kagame yariko aranihana. Kagame
yariko arihana. Kagame ibintu yavugiye muri rirya hwaniro ni ibintu biteye ubwoba gushika naho mbere bamwe mu banyarwanda bubu n'abamukikuje kandi batavuga rumwe na leta ya Paul Kagame y'inkotanyi bariko bariyumvira ni gute Paul Kagame yageze ahavuga amajambo amwamwe kuri Babizimungu n'ahandi bakaniga amajwi, ni gute ijwi rya Kagame barinyonze bararinyonga nyene bararinyongoshora. Aho rero ngo bamwe bari batanguye abamwegereye cyane kumva Kagame bitanguye gukorana ko atanguye kugerera kure mwemu yumva agiye kumwugurura agiye kumuvugisha n'ibindi batashaka ko bija kumugaragaro. Kagame yaravuze ukuri, hamwe arihana, ahandi aratera ubwoba, ahandi araduga aramanuka, ariko igikorwa ca Unity Club kirongorwa n'umugore wa Paul Kagame nyene ubwiwe ndamukengurukire kubona yakoze igikorwa nka kiriya catumye umugabo wiwe yihana. Tuzengura urupapuro rwacu twisubirire kuri Israel na Congo. Umukuru w'igihugu rero ca Israel yahisemwo guca mu miryango minini mu gifaransa avuga ati passer par la grande porte. Yahisemwo guca mu rugi runini, nashaka gusura guca mu vyanzo yunama bigenda biramutabagura, nashaka guca muri kakajyango dukunda gushira ku ruhande ya portail. Iyo kenshi twasizeho izi portail basuguma ucusanga kakajyango ko ku ruhande kamwe abantu bacamwo umwanya n'umwanya wari wo wose, baba bashitsi baje badafise kumbura ingendeshwa, baba badufasha ubuzimungo iyo basohotse uri kuratuma ibintu hanze amavayevye, baba abana bo mu rugo dutunze, baba twebwe ubwacu iyo ushaka guhagarara ku irembo canke kwirora ugiye mu gasporo udatwaye ingendeshwa yaba imodoka canke ipikipiki mu kimwe muri byo butunze nimba ari bajaji cyo cyose ukoresha mu kwiyunguruza, kenshi dukunda guca muri kajya kajyango. Israel yarahiye guca muri kajya kajyango ivuga ati jewe ngiye guca mu ruportail, ngiye guca mu muryango munini, nimba ari byo nahora niba muri Congo, nimba ari ububisha nihane kuko na Paul Kagame ari karihana, na jewe ngende nihane kwa Tshisekedi nkubita inkoro hasi ndamubwire Tshisekedi ndaje mwana wa mama, jewe nka Israel n'abanyoboka n'ibindi bihugu dusanzwe turi kumwe zaba mu bya OTAN canke mu bigize ubumwe bwa Burayi, ndaje kuko ndabona ndiko ndacego. Aha aje mu gihe Trump yamaze kwiyegereza Tshisekedi ku buryo bwose ashoboye. Ndaje ndababwire ko na Macron ari karagerageza ku buryo bwose ashoboye yiyegereza Tshisekedi. Ni ibintu biriko biragaragara kuri plan diplomatique, ni ibintu biriko biragaragara mu gasakisaki. Aho ndiko ndavuga iyi ntambara ya Congo nivyo yaratwiciye, yatuburijemwe abene wacu abakongomani barasahuye ubutare bwa Kongo, ariko ntibari buburangize vuba, tuzopfa tunabusiga n'abandi banze n'andi ma generation, kuko Kongo uburundi bifise ubutare bwinshi cyane tutazopfa tumaze. Aha ndiko ndababwira rero bahisemwe guca mu miryango mu muco ntangere kubera babonye nta nyungu ariko barahakura, kandi u Rwanda rukomeza kwishira ku mugaragaro. Kandi umuzungu dukunda gukoresha terme mu muzungu, ariko n'umuntu wese azi business cyarico. Jewe nahora ndakugurira ibintu wivye, dufata karoro kaba basuma canka abantu barangura ibintu abasuma biba, usanga umuntu apapu ya telefone, umuntu agize uko nakuriya, hakaba ari abantu bababire bamana amahera ku ruhande, kivye acarangura kivye. Uriya musuma umaze kubona ko agwaragurika ataciba ku rugero ushaka ucumuheba. Kagame rero wa musuma muri Kongo yiba ubutare n'inkotanyi na RDF bimukikuje, ubu Bufaransa uko buragira uko bukebuke bwenda burasurinya, Amerika niko kuko, Israeli niko kuko. Hari abantu baca baza bakambaza none frere ko Israeli uvuga igiye guca mu muryango munini ya igiye kwikaraba Kagame kubera ki Israeli yari ifise imigenderanire myinshi na Kongo. Nabibasiguriye nabibabwiye, ubu Israeli igiye guhita mu rujyango runini kubera iki? Nivyo Israel yafise amasezerano menshi atandukanye yaba mu vy'amagara, mu vy'uburimyi, mu vy'intambara, kuko urazi n'ibigwanisho u Rwanda rwabesha abantu ngo rukora ibigwanisho, gwerekanye muri irya showcase ya Remco nababwikora ingorofani, igakora amadinamo, igakora amamure, igakora utuntu nyene tubabrikora abana bacu hano mu Burundi bo muri Paeje, ababi biyungunganirije mu makoperative agenda atandukanye, mu migwi igenda utandukanye. Murabona ko Igitega bakora amamashina agenda atandukanye, haba mu Ruvumera haba hehe, bijya n'ivyo Remco ikora. Remco nta nko ikora, nta brand ikora, bijya byose bigirisha ngo bakore mu brand mu Kinyarwanda bavuga ngo ni Gifaru n'ibindi byinshi bagenda batandukanye. Vyose bijya bigwanisho mwabonye be expose vyari ivya Israel, ntibabahende. Impuzu u Rwanda rwambara Israel Amerika niyo masezerano bafise mu vy'intambara. Israel rero mucamuza mumbwire, Israel ndabibutse kandi kifise ubuserukizi ambassade
yashizwe i Kigali ya Israel mu 2019 2019 niho bashimye gushiraho ubuserukizi bwa Israel. Nibaje bashizeho ubuserukizi bwa Israel nababwiye uvuze Israel ntuvuze Israel gusa, ahubwo yari point de gravité, yari point embassy ya Israel yari point focal muri mu Rwanda ku buryo bwo kudurumbanya canke gushika ku byo basanzwe bakora mu burasirazuba bwa Kongo. Ubu rero ibihugu byose ko rabona ko Kagame n'umunyantege nke, u Rwanda rwaragiye ku mugaragaro, rwahora rukora ibintu rwinyegeje, ubu imbuga ngurukana bumenyi ziraserura, ubu yabasasanguzi tuguma twavunduruye, tuguma twabafukuye, abahora bakorana na Kagame baramukaravye. Ubu abo Kagame yagize ngo kubw'amaronko menshi ngo agomba kwica, agomba guhabwa twimunyuza n'ibindi byinshi, baramuvuye ko barahunga baje muri ivyo bihugu by'abazungu, bagenda kumwexposa, bagenda kumuvuga ukwara urya ni mumunzi ya leta bari kumwe n'ukuntu. Abazungu nabo barondera profit, barondera benefice. Umuzungu ni na uyu nyene ariko aragenda kwa Tshisekedi suko akunda Kongo canke ko akunda Tshisekedi, no, bafise ivyo barondera muri Kongo gusa bashaka kubironka biciye muri voie diplomatique, biciye mu muco. Kumbure nabo nyene amaraso ariko arabazengereza, amaraso y'inzira karengane muri Kongo, inzira karengane muri karo karere. Murazi 2015 mu Burundi ko hapfuye abarundi benshi b'inzira karengane, biriko birava muri situation zo gushaka kwiharira ibi bihugu byo muri buno burere bakontorore neza Burundi, Tanzania, Kongo. Ibitwama twabivuze ariko niko biri, ariko ndababwire ko balkanisation general babwiye kitazopfa yarashobotse. Iyi empire hima barota buri mu gatondo buri saa sita buri mwijoro ntizokunda, kuko nabariko barayibatuma bayikore biriko birabananira. Barabonye ko Afrika yahagaze, amakuru mwaraye muyumvisa ariko sinshaka kuyafatanya naya. Mali yarayirukanye, abanyamerika irukana n'ibindi bihugu bigera kuri 4, ibabwira ati ntitubakeneye. Inyuma y'iki kiringo muzofatwa nk'abateroriste canke atubashe souveraineté y'igihugu ca Mali. Ndaza kubikora ko umwanya no wadukundira, kuko twarasezeranye ko tuzoza turakora ikiganiro kigufiya nkuko mwabisavye, turavyubahiriza. Mu gihe umwanya utadukundiye turakora ikiganiro tubamenyesha ivyaraye muri Mali n'igituma Mali yafashe izo ngingo n'ayandi makuru yo mu karere. Reka tugaruke rero kuri president wa Israel, tugaruke kuri nkuru ya Israel n'u Rwanda na Kongo. U Rwanda rwaraye rurasusumira, ndiko ndabibabwira kandi ndiko ndabaha n'ivyemezo mushaka mu bihinyutse. Ibintu byose Kagame yakura muri Kongo vyagugwa na Israel, bikagugwa yavyashogwa iyo nyene za Amerika, abo abanyaburayi eka n'abandi benshi bagenda batandukanye batagaragara, kuko hari ibihugu vyama bigaragara. Urabona ko Israel igaragara mu ntambara z'isi, Amerika, Ubufaransa n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye. Ubu rero bahisemwo guca mu ruryango runini bishikire aho bavagura mu masezerano kandi mu muco. Nivyo biko ndababwira ati itara rya Paul Kagame, itara ry'u Rwanda ririko rirazima. Itara ry'u Rwanda ryazimye kandi Paul Kagame yabisokotsemwe buke buke. Mu majambo yavuze biragaragaza neza ko nawe nyene ubwiwe nta cizere afitiye abanyarwanda, aho yirinda yivugira ati twarishe, twakoze ibi nibi, twarapfuye ibi nibi, twashitse kuki, mbe tuko dusigiki, tuko turagiki. Yaravuze amajambo uri kurayumviriza ahiye, amajambo urumva neza ko reka arababwira ati none ko twishe, ko twangaje ba Kanyumba Nyamwasa, ko twabise abateroriste bande ba Fred bose kekaguye, twishimo abari bahunze b'abahutu tingitingi, twisha inzira karengane Kibeho, twagize twadurumbanije umutekano mu Burundi, tugerageza guhirika ubutegetsi. Tanzania rabi byo barimwo hariya, Sudani nuko kuko n'ahandi henshi, tuko twunguka iki. Amajambo Kagame yavuze muri Unity Club n'amajambo rijya jambo ndabasavye abarundi, suko ndabarungitse ngo mumufane canke mugiriki gende mugombe mwumviriza ugo ruhande yavuze nk'aho majambo murayera faso yayavugamwo. Kagame mwarabona neza ko ari umuntu atari tranquille no mu mutima, ari umuntu ariko arashaka umengo asiga funduru ya gaseke gatoyi kamabanga y'inkotanyi, kamabanga ya FPR inkotanyi RDF muri rusangi na leta yiwe asige abanikiye. Aha amushaka kubihinyuza gende mwumviriza ijambo neza Kagame yavuze, mukoresheje ubwenge mwitonda, apana ngo kumufana nguyu ngo ni PK ngo ari karavuga, no, medita kuvya ari karavuga, uratahura ivyo Frère le Patriote ari karabashikiriza. Israel rero ikaba yagiye nabonye izanyandiko canke vyabimenyesha makuru bivuga bifana u Rwanda ngo president wa Israel yagiye ngo muvyango muri visite. Sawa, nimba yagiye gutembera muri Kongo, nimba president wa Israel yagiye muri visite, babigize ibintu biri simple byo hejuru tubifata uko yagiye muri visite. Inyuma y'imyaka 40 ingahe agiye muri Kongo, Israel yahorija muri Kongo, hahora hagenda basi n'ubuserukizi canke n'intumwa n'iki muri Kongo ya Israel.
sawa yagiye muri visite yagiye gutemberera yonde Isaac Herzog arafise umuryango muri Kongo arafise wo muvyara arafise binamo arafise ki nijo twandababwiye ati tuze dukoresha ubwenge apana gukurikira izo mbuga ngurukana bumenyi nziza ari ugufana gusa tuze turaraba ibintu mu bugaguke mu madimension manini no tuzotahura isirikira jahe twikingire gute twatake gute tudefande gute tumedie gute tuje hagati gute tubisuke mw'amazi gute bitaraba bibi cyane. Perezida wa Israel yagiye muri Kongo kubwimvo zukurondera ivyo hora aronderayo abicishije kwa Kagame abicishije ku Rwanda abicishije kwa ba Museveni na Baruto ubashaka kuvyishikiramwo neza. Nico gituma mfatanye Israel na Amerika mwibaza ko amasezerano ariko arasinwa y'urudandaza Amerika ajya hose irungikayo ngo za Blackwater n'ibindi vyinshi Trump akaguma ashaka ngo ama prix Nobel akaguma ashaka ngo n'ibindi vyinshi inyungu za Kongo Amerika ibishiremwo nyene inguvu nyinshi cyane gose akanatanga n'ama ordre muheruka kumva atanze imisi 15 ni kugera itariki 21 niho turindire 15 jours zikwire turabe ikizovamo mwibaza izo nguvu zose ziriko ziragira mw'ubusa mwibaza ibi byose ko bikora no ivyo bigisha ngo yagiye gutemberera nde guturira amabenzine ibitora indege zinwa security amadrone guhindukiza satellite ya Israel igakurikirana iyo mukuru w'igihugu agiye gutembera Kongo inyuma y'imyaka ingahe ntiyagiye muri visite tube tuvuganye ukuri vuga ati u Rwanda ivyacu birarangiye admete nimwemere mvuga ati nukuri aho perezida wa Israel ubu niwe twese twari turindiriye Trump kujayo byo bari nibisanzwe ko Trump umva ko ari mediation mondiale za ONU n'ibindi byinshi abana ko ari Amerika muvuga ati Amerika ni muri l'Amérique est présent dans tout et partout. Macron aje kugenda nyene kubera vya n'ibindi byinshi Israel muri Kongo nakaje karamana ku Rwanda nico tanababwiye ati baraye batamerewe neza gushika naho ndabamenyesha ko ano makuru kino kiganiro nje kugikora ndababwira ati ubu uye affaire diplomatique zu Rwanda u Rwanda ruri mu mwijima ntangere le Rwanda est plongé dans l'obscurité totale mu kibazo ca diplomatie uyu Kayikwamba bari bamaze imisi bibasirana n'abakora ikiganiro ca Kayikwamba ndababwira ko ubu ari muri affaire familiale ari bungenze ntaboneka kusira le plan diplomatique nariko araboneka mu ngendo z'agasakisaki yarasanzwe avyibushe murumva yibungenze ko ari ibindi bintu acagaragara nk'umuntu munini cyane kandi abadamu kenshi bakunda ngo bagaragara nko bataye amaforme wana ntabacambara amakoti amapantaro abari mu mamariniere bya bikanzu bimwe bigera hariya urumva ko bitobera no kwifoto canke ngo agaragare ku mbuga ngurukana bumenyi canke ku mateleviziyo mpuzamahanga nico gituma yibereye mu rugo ariko arakora ibintu biri lokale muri Kongo ariko kivi narababwiye ko Kayikwamba ntiyahevye diplomatie la diplomatie do Kayikwamba esumare ubu akakora diplomatie mwica musi ya max umuntu ariko aragaragara ku mbuga no mu ngendo nyinshi ni Tshisekedi ubera abantu bafise bagage diplomatique n'abantu babiri ni Tshisekedi na Kayikwamba abo simvuze ngo abandi bakongomani nta bagage diplomatique bafise mugabo nibo bantu Kayikwamba je haragera ahantu agiye na cango magazinya nka televiziyo avuga ati ndazi ko yatwaye Mar Thomas yatwaye inyundo Kayikwamba yaravuga gushika naho abantu haro nundi muntu mu diplomate asarukira Kongo muri Etats-Unis muri ya conseil de sécurité ya Nations Unies umwe yavuga ati ngo kwaza ari ngo Rwanda nti bari ukwiye no kwicara ngaha muramwibuka avuga libagize nagiye ngo ndatwa mu mubona no diplomate wa Kongo ngo ni gute kwanza twicarana n'u Rwanda les terroristes abo bicanyi ivyo binwa amaraso abo bariko bariba ku mugaragaro basubira l'homme là n'uriya mugabo ari fort rero bino bintu ariko ndabashikiriza nta sentiment zirimwo nukuri yabo munyarwanda yabo murundi yabo mukongomani cyangwa umunyamahanga yumva ikinyarwanda cyangwa ikirundi ururimi dukoresha ndibaza neza hano turi muri turiko turatahurana affaire itiro Kongo yari maze mwibihe yararivuyemwo ubu Kongo yari ikanguye le Congo la RDC s'envole la RDC yamaze gufata départ iri brisque kandi atagusubira inyuma ariko Rwanda ruko rukora ibintu bita shit libre
u Rwanda ruriko rurafutangana, abahora bagwizeye ngo u Rwanda ngo rumeze ukunuku, u Rwanda aho rusigaranye ni Centrafrique naho kubwa kwagirizwa ubumaraya n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye, usambanya abagore kugira ngo kuja kuri mission zo kugarukana umutekano, ahubwo u Rwanda rwagirizwa kwiba. Nimba mutarabikurikirana navyo gende murabe Centrafrique, u Rwanda nta mapete nta mashurwe ariko ruhategwa muri Centrafrique, naho ntivyoroshe. Mbere ko baranavuga ko u Rwanda ariko rurazana ya mico gushaka kwihagira ca gisagara citwa El Cabo. Kira gisagara ntaco mbona neza, ntaco nibuka neza, ariko ndibaza ko abakurikirana ano makuru y'akarere biko biraca hano, surtout igihugu cyose u Rwanda rushizemwe amaguru. Hari n'abanyarwanda bambwiye ati abanyarwanda turasevye, niko abanyarwanda bavuga. Abanyarwanda turambaye ibara, abanyarwanda turamaramaye, abanyarwanda tuzoba tukironka aho duca, abanyarwanda turiko turasinze. Kandi nivyo ubu umuntu wese yumva Rwanda ndina yikirica Kongo, Rwanda nirikirasahura, Rwanda nirikiragira uku, Rwanda irikirafata abagore n'ubukobwa buto buminere muri Centrafrique, Rwanda iri mu bwicanyi, Rwanda iri mu busuma. Umunyarwanda bazomuramutsa, umunyarwanda azosaba indaroheye. Mbe ni kubera iki abanyarwanda aho bashitse badashaka gutaha? Congo Brazzaville, amakuru muko murayumva muri Congo Brazzaville ubu basigaye bavuga ngo ni wacu. Bavuga igihe nimba sinzi ururimi muri Congo Brazzaville bavuga, rujya rurimi bararuzi 100% koto. Ubu ni wacu ubu nizo mvugo zihari. Mwarabonye igihe bagerageje kubatahisha, igihe hasere murazi ko ibintu bya shutdown Amerika, nabonye tuza kwakorera ikiganiro tubabwira shutdown ibijanye na Amerika ko itaratora bije, ariko Imana ishimwe byaraciye muri parke canke sentare ya Etats-Unis, aho abasenateri bari base gusinya, ntibasinye bije ariko barasinye feuille de route, barasinya umwihwezo rusange kugene vyo gukorwa, hakabaho muco. Ariko shutdown government shutdown yo muri Etats-Unis ikahava bakarako boronka amafaranga, kuko Trump ariko arafata ingingo z'agasakisaki araba ko yokingira Amerika, sino Amerika va tomber. Wana ko yafashe n'indege zimwe gushika naho babaza indege influence gute kubura amafaranga, influence gute bije ya Etats-Unis, ahubwo zazana amahera mwadepansa ingendo z'indege zije canke mwaronka uburyo bivanye sinzi ukungene barihana ivy'ingendo, ingenzi, abaturiste, abaki, abavoyagere n'ibindi by'agasakisaki. Uko Amerika yahomba tugiye muri Amerika, indege zacu zigiyeyo byagenda gute? Byari ibibazo benshi bagomba babaza na bamwe mu bagize leta ya Trump, ariko bakabiburira inyishu kuko biragoye gusigura ukungene indege wozibuza kuza muri Amerika ngo nuko Amerika itagira bije. Ni ibintu nyene ucu usanga umuntu yaturubuye afata ibyo afata byose kugira arabe ko yokingira itekane, kandi ndakimukundire kuko ariko aragwanira ko Amerika itomaramara isubire kuja gusegerereza abo yimye cyangwa abo yafashe nabi. Nje bituma afata decisions zose zibaho. Nivyo nkamagarira n'indongozi zacu hano mu Burundi, ukunyene mukuru w'igihugu yahagurutse, ukunyene umushikiranganje wa mbere, ukunyene umukuru w'inama nkenguzamateka, ukunyene umukuru w'inama nshingamateka, eka n'izindi ndongozi n'abandi bashikiranganje, ko ndabona babura amatari bafata decision ziri mire. Sishaka kubavuga amazina kuko sinokuma mvuga ko bura amatara akoze, ariko ndabashimire muri rusangi abari muri ino leta. Iyi leta bariko barakora, bari très active, agenda ku mushikiranganje wa finance n'ibindi byinshi, gusa nuko badategerezwa kubura ivyo bakomanta babandi ba hariya bamwe bayoboka bampatse ibihugu hariya ba Pacifique na ba Faustin Ndikumana, batabura ivyo bavuga. Ariko je niko ndabona umuco, je vois bavuga la lueur, ndiko ndabona umuco, ndiko ndabona ibicu bitamanzura, ndiko ndabona Burundi twafashe ya ritme. Ibisita bivuga ngo nuko ndo Burundi ngo ndiko ndafana, je ndakurikira, je ndicara hasi nkavuga ati umushikiranganje ajejwe ikigega ca leta Alain afashe ino decision, tunguka gute, duhomba gute, ndicara hasi nkakarikira, naronsa kanya navuye mu mirimo ya misi yose ndiyumvira, nkumviriza ivy'umukuru w'inama nkenguzamateka ahari ubu ashikirije, avuga ati aha nta kintu kizogira ukuntu nkaraba agosha droite. Ubu nababwiye ko
kandi muhora mubibona ko dosigaye ducishamo ubusesanguzi bwa hano cyane cyane mu bijanye n'ubuzima n'iterambere ry'Uburundi. Tugiye kubivuga ko cyane ico natwe tugiseka amakenga tukivuga tugishikiriza ariko muri wa muco. Narababwiye hari abantu bako barashikiriza ingorane z'igihugu canke impanuro botanga canke bokweklera bakabigira bihambaje bashaka kuja hejuru y'umukuru w'igihugu, bashaka kwinganisha bamwe ngo basaba ngo ama challenge aho bwadegereye uri kurasaba ngo umwami kurasaba umukuru w'igihugu ngo challenge ngo battle ngo duhure ngo je nawe dupambane ni nko kuri kurasaba brado fere ngo turabugira ukunundi ngo je ntegetswa kukumara amaza ugasanga ivyumviro mufise ni ivyumviro nta ndero birimwo nta muco ntaki ibi bintu abarundi zo ngendo ni muzihagarike. Umukuru w'igihugu arafise urundi rwego abariko nukuri so gusungarako ntashoboye kuba atari umweranda ariko umukuru w'igihugu reka n'izindi nzego zose ubuyobozi buva ku Mana na Bibiliya bivuga nimba ubuyobozi butava ku Mana ni Imana ntibabona none ivyo bayobora abayobozi bose bo mw'isi Imana ntibabona ariko Imana hari no ivyireka mu vyibuka isinje kuvuga ubutumwa kugira bibe hama abantu bavyigireko. Rero reko nababwira ati mwezi nzira mwafashe zo gusahiriza mwa Orikomu Faustin Ndikumana ama societe civile na societe civile hari kugira cani toroshi nimbara kantu bije y'igihugu iri kirakoreshwa na bugahanura apana ngo mwabisumamwe ngo nimwivye nibi mugo bagushira imbere y'ubutungane nta preve nimwe ugira y'ubwo busuma nugu horomboka gusa nukuvuga usunitswe n'umuyaga swatemba wakubise ka kantu ko ngaha nimba wanyoye sinzi biki ugaca wumva ko ukomeye ko muri societe civile n'abandi bari ku ruhande basanzwe biyumvira nkamwe ukaza mu mengo buhangara umukuru w'igihugu n'indongozi basangiye kurongora igihugu cy'u Burundi. Subiza amaguru hasi bikore mu muco abarundi twamanye umuco ushaka kuja tugobe turekane umukuru w'igihugu mu rugo rw'iwanje canke mu rugo rw'undi mugabo jenda umugabo mu rugo rw'iwanje ngiye mu rugo rw'undi mugabo ntegerezwa ku respecta sanze bakura ibirato ndabikura ibintu mubimenye mumba mu rupango rw'umuntu harimwo parking y'imiduga 5 ngasanga harimwo imiduga 2-4 barashoye kugura portail kavuga ati injiza hari ikibanza mugo mugihe bavuze ati huzuye canke hasigaye parking ya boss muramubibona no mu institution usanga ama parking barayanditse ko ngo DG ngo dafu n'ibindi byinshi mushiraho kuko niyo ndero ni wo muco waho hantu ugiye. Rero gacu usanga wori kurasungara ku ndongozi z'igihugu twatoye twebwe bene gihugu ubu uri kurasungara kuri Dieu Frère Patriote ibi ndabivanze ndabicishije mu kubera numva bije ndabivuge nkuko sindabisubiza inyuma. Rero nako ndababwira ati u Rwanda ntigorohewe na gatoyi ubu Rwanda bari muri strategy nyinshi zigenda zitandukanye ubu murabe mbere baca bagabanya kariro kavya bindi ngo uburungo bwisaye cy'u Burundi wiko kiragira genocide z'abanyamurenge ubu bagomba rero batangure kwataka kuri plan international. Ndabibutse ko uyu umukuru w'igihugu hari hakujya Kanyaru yagiye Azerbaijan agiye gusukamwe amazi aragenda Egypt agiye gusukamwe amazi agenda ahantu hose ejo uzozamba bategura urugendo so no musi ndayibabwiye batagiye no musi ejo canke hege ejo uzokumva umwe mu ndongozi z'u Rwanda ageze Israel kuja kugira iki kuraba ko aburizamwe kuraba kasukamwe amazi ivyo Isaac Herzog avuganye na mugenzi we umoroge wiwe wa RDC umukuru w'igihugu Felix Chirombo Tshisekedi Fachi Beto. Aya n'ayandi makuru tugume rero turabira hamwe reka no tugende kuri tujabuke kuri General Chibangu le plus sapeur de la RDC no mu general no kuri mubonye amafoto yiwe ari class ari chic tsankoni amakoti amabaza amala amabukare amagodas umva n'umuntu en plus il est photogénique araberwa vraiment araberwa. Rero uyu mugabo biravugwa ko yafashwe aja Kinshasa kenshi musanzwe mubizi ko baba bavuye mu turere tumwe tugenda dutandukanye bagatwagwa Kinshasa kuja kubazwa. Yafatiwe uyu musirikare Chibangu General yafatiwe ahitwa Kakono. Aya makuru akaba yaciye ku rubuga rwitwa Africa Arabia urubuga rugezweho kandi bavuga ko gwegereye Kongo cyane gisirikare ca Kongo. Iyi Africa Arabia ushaka kumenya makuru y'igisirikare muri Kongo abariko cyane gose ushaka kumenya makuru nayavuga nabi Kongo n'u Burundi uja kuri Africa Intelligence niko rubuga uzokumva skovya n'abamuzingurutse ngo aya makoro
ngo tuyakesha kuri Africa Intelligence, ngo yavuze ngo ingabo z'u Burundi ngo mu Minembwe. Africa Intelligence nagiye kurondera casanga mweneyo nzoza kumakora kikiganiro ndamubabwire n'igituma yoboka cyane Paul Kagame. Vyose ubu narabimenye. Je ngize amakenga ndafata umwanya nkarondera, sifata umwanya wo kuja ndajarajara nja hirya no hakurya. Ikintu ndakigize kamakenga, ubuhinga bwaraje. Ivyo ntashoboye ndashe kubaza bari muri ivyo bihugu baba bariyo, kuko abantu utagira umuryango uragira umugenzi, ugakurikirana naka bimeze gute histoire iki, ukaraba n'imigenderanire baba bafitaniye n'igihugu cy'u Rwanda. Uyu wa mwene African Intelligence iyi source y'amakuru ya mama wo kwa Gasabo n'abasesanguzi bamwe bamwe bo mu Rwanda nacengira ko point d'interrogation ngo ati niho nababwiye ati maze kubona za RFI, BBC, France 24 zamaze zivuga ibintu zihayagiza u Rwanda, zigacafuza Burundi, zigacafuza Kongo, Tanzania, ariko u Rwanda bagasigasira bavunja ntuyumve, inzara, funga mukanda ntibagire deba n'ibindi byinshi, amazi amatara agacika, ubwicanyi, kubomoregwa kw'abantu bakenye baciriritse bato bato mu Rwanda, amarira y'imfuvya abapfakazi, bari abana bigira munsi y'ibiti ugasanga bararuca bararumira bagashona. Aha none acengerera amakenga cavuga ati tuba tohozeko, twasanze arukuri. Ikimenya amenya BBC wawe yabonye ivyo yarayikoreye na Trump nawe wabonye ivyo yayikoreye. Ni ibintu vyoroshe cyane. Trump yarabitwariye inyuma yaho amaze kubona irya video yigejejwe ko na n'urubuga rwitwa Telegraph, yaranarushimiye biciye ku mbuga ngurukana bumenyi ziwe za Truth Social, abivuga neza mu ndome nkuru. Nako ndabwira rero General Chibangu yarafashwa kugwa kankono atwagwa Kinshasa kuja kubazwa mwiperereza rya gisirikare. Ndababwira rero uyu agiye asangayo uwitwa Tumba Frank Chiwewe Masunzu, ariko mu mwanya ndiko ndabahaye amakuru hari n'ayandi makuru ntararondera cyane yimbitse avugwa ko yoba Chibangu yararekuwe kwabaye kumutohoza ko bimwe mu byo yoba yaragirizwa, akaba yazira cyane imiliyoni 50 z'amadolari Chibangu yatse ngo umushinwa umwe mu bashinwa bari batsindiye amasoko y'Ibutare biga twita ibirombwe, sirutore yako yakanyano niko bakunda kuvuga ngo ibirombwe. Ariko nshimira umurundi uyu nimba atari muri Academy Rundi, ndibaza kazo tarafashanya ni Academy Rundi. Shimire na leta y'u Burundi ko nayashinzeho, nabonye inzego shasha za Academy Rundi. Umurundi yambwiye ko ikirombwe canke aganto bimba ubutare bahita mu nganzo, Imana muhezagire. Uyu rero mushinwa ya uyu Chibangu yazize amafaranga yatse ku nguvu no guteroriza umushinwa yatsindiye inganzo yo kwimbamwo ubutare hariya muri Kongo yangana miliyoni 50 z'amadolari. Aya mahera niyo yari karagirizwa, akaba yarasubije ntavyo nzi canka akaba basanze atari byo, ariko yarashitse mu minwe y'iperereza rya gisirikare. Amakuru nacishije kamaso nuko atoba yararayeyo kandi yo yararekuwe kumvo izira ziriya tugiye kubatohoreza mu makuru akurikira. Hama uyu ukandi byaravugwa ko afise na dosiye yo kuzira ko yoba hari amahera yakiriye Joseph Kabila yamuhaye kugira nawe yiyunge muri baba generale bakomakomeye b'abasirikare b'imbere basanzwe bayoboka Joseph Kabila, ariko nabo biko birarangira nabi benshi bakora fungwa vy'agasakisaki. N'uyu biravugwa ko yaronse amafaranga atari make ya Joseph Kabila, ariko kagumbore we akaba yaravyigenjejemo neza canke kumbura isaha yo gutanga canke guhemuka itari bwamugerane, akaba yafashwe hakiri kare. Ibi rero nivyo Joseph General Chibangu ariko aravugwa ko cyane, ariko amakuru neza na neza yuko yabandanyije afungwa canke yaciye yarabazwa, kuko mwiperereza uraja yo kabazwe mbara amasaha 3-5-6 abasikare baranagoye, hariho n'umara y'amasaha 8, ariko bikarangira arekuwe iyo atakintu gifatika kinini kimufunga gihari. Chibangu rero muri no mwanya amakuru ahari yiwe nayo yagizwe miliyoni 50 z'amadolari yatse umushinwa yaratsindiye isoko ryo kwimba ubutare inganzo. Hanyuma nibi byo kuba yarakira amafaranga avuye mu maboko ya Joseph Kabila, amafaranga ubafatwa nk'amafaranga yirabura, amafaranga mabi, amafaranga y'umukoshi, amafaranga adandaza kica bene wabo. Aya niyo makuru n'ubusesanguzi twe tubafitiye kuri no munsi gerekezo ga 12 ukwezi kwa 11 umwaka wa 2025. Turiko turaja muri December aho haba hari iminsi mikuru, umwe kurangiza umwaka undi wo gutangura
umwaka bigenda bihekanye. Nizere ko turiko turipanga kuko abavyeyi kenshi abana Noel inaca garage usanga bitoroshe cyane. Nizere ko turiko turipanga hamwe n'ubuzima umuntu aba ari karaca muko babiri kose urategekanya ka meme kenshi kusanga mu makino babakirisu cyane cyane Noel usanga imiryango igenderanira basanga abana babatijwe abakomejwe ndavuga muri katolika eka no mashengero yose ya Rukristo harakunda hariho amahuriro y'imisi mikuru agenda arahuza imiryango cyane cyane. Ndabibutse ko turashobora kuba turi Bujumbura ariko kugenderanira ugasanga si kenshi, ariko muri iyi misi mikuru ya Pasika Noel bonane n'ibindi byinshi ugasanga umuryango wose uri mutsugiye kuveya bijya vya bucari Noel reveillon ugasanga mwaraye ku rushengero mugataha abana ugasanga kumbure mu miryango murumva neza abarundi ngira murumva ivyo niko ndavuga. Aha rero umuco asanga kungene umuntu agenda aripanga buke buke twongera dusabira n'amanota meza abana yo kuregereza no mezi mpera za no mezi abana foko bigana effort bakoraje mu test mu examen ama quiz n'ibindi byinshi. Nizere ko imiryango ikirakurikirana abana bariko bariga neza kuko ubumenyi nabwo nyene niterambere ry'igihugu muri vision 2040 2060 byose turabikeneye. Ndabibutse kandi ko nta Free Podcast TV atamwebwe mwemwe amaze kugira uko muri abantu banje muri abantu ba Free Podcast TV namwe muronka bino biganiro biciye mu link canke mu group agenda atandukanye. Gende mufyonze hano ku gakengeri rimwe mufyone kijya kabiri hacaza ahantu kaza kirabura kanze ko active toute notification ugacu fyonda ko kugira haba video short video live n'izi video dukora tugaca dushirako zibashikire atankomanzi. Ndabibutse kandi cyane ko mwahezagiwe.